Halo, jumpa lagi dengan saya Arif. Kali ini saya akan membagikan tentang healthy food recipe. Nah, seperti tema-tema kita sebelumnya, kali ini pun saya akan menyajikan resep-resep yang healthy, delicious, and easy to make. How do I get closer to you when you keep it all on mute? How will I know the right way to love? Nah, kali ini kita akan membuat menu sarapan, yaitu egg sandwich atau sandwich telur. Adapun bahan-bahan yang kita perlukan yaitu sebagai berikut: roti gandum, daun salad atau orang sebut juga dengan lettuce, kemudian telur, saus sambal, olive oil, dan juga yogurt yang rendah lemak. Dan tak lupa kita juga menyiapkan zucchini. Nah, pertama-tama kita siapkan dulu telurnya. Kita siapkan telur dadar. Kita panaskan setengah sendok makan olive oil. Oke, nah setelah telurnya jadi telur dadar, kita siapkan bahan-bahan selanjutnya, yaitu membuat garnisnya. Kita gunakan yogurt rendah lemak 1 sendok makan, kemudian setengah sendok makan saus sambal, dan kita campur atau aduk rata. Oke, setelah garnisnya jadi, kita siapkan juga bahan garis yang lain, yaitu zucchini. Kita cukup menggunakan 2 slice saja. Siapkan roti gandumnya 1 helai. Kita oleskan dengan garnisnya. Kita letakkan di atas telur dadarnya. Begini. Oke. Dan jadilah egg sandwich atau sandwich telur. Making my way downtown, walking fast, faces pass, and I'm